ne može se završiti, znači da on da intervju, da on reče sve što on misli, što je on vidio, a da mi svi ispanemo tu debilčine, razumiješ? Znači polako, ajde idemo iz početka. Ajmo prvo ovako ćemo krenuti od ringa, on se žali na ring. Kako je njemu ring smeto, kako on ispadao, nisi ti druže ispadao iz ringa, ste bi izbacio iz ringa. Znači koliko je tebi smeto ring, toliko je smeto i meni. Ti imaš 5 meča i ti mi kukaš, kukaš mi o ringu, kukaš mi o ne znam čemu. Znaš ti gdje sam se ja sve tuko dok nisam došao do KSV i to sam stuko po diskotekama i čudima i nikad se žalio nisam. Ja sam vidio da je ring... Ja ne mogu da izdržim, obećao sam da se nećemo više oko prozivat, ali ne mogu, ne da mi žao mira, ne mogu da spavam. Znači, ko Boga te molim, dolazi više, spreman sam, evo, ne mora ni 3 mjeseca. Znači, možeš sad da dođeš, evo, bez spremanja, bez ičega da se prošiva, molim te. Znači, ja ne znam, ne mogu, ne da mi žao mira, obećao spavam, tu noć su ti pred mislima i tako, ne znam šta da radim s tobom, čovječe.